Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аусура иацнаҵоит. Аԥсуа ҭҵаарадырреи акультуреи рҿы абжьааԥны иҟамлац ахҭыс. Абас иҳәеит аҵарауаҩ Валентин Коӷониа уажәааигәа иҭыҵыз, 10 томкны иҟоу Нарҭаа аԥсуа фырхаҵаратә епос азы. Ашәҟәқәа еидыркылоит иахьанӡа еиқәханы иҟоу аԥсуаа рҿаԥыцтә культура адоуҳатә баҟа хада Нарҭаа ирызку аҳәамҭақәеи урҭ рвариантқәеи харҭәааны. Иахьа апресс-центр аҿы имҩаԥысуеит аӡыргара. Уажәы ишәсырдыруеит ҳасасцәа. Нарҭаа аԥсуа фырхаҵаратә епос аредактор аиқәыршәаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, апрофессор, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәыла, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр адиректор Зураб Џьапуа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр адиректор ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Какоба. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр аҭҵаарадырратә усзуҩы еиҳабы Нала Барцыцԥҳа. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит, аколлегацәа. Ҳҵарауаа рыбжьара, иара ҳуаажәларра даараӡа ахә ҳаракны иршьеит, нас, абас еиԥш иҟоу аҭыжьымҭа аҭыҵра зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит. Зегь раԥхьаӡагь, нас, ишырҳәо еиԥш, ажәа хумҳәакәа аҵыхәа узҳәом, убри аҟынтәи маҷк аҭоурых ала ҳалагарц сҭахуп, иара абри аидеиа шԥашәызцәырҵи, аҭыжьра, уи акьыԥхьра? Мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу, аепикатә рҿиамҭа дуқәа змоу ауаа зегьы, ажәларқәа зегьы рырҿиамҭақәа ҭыҵны иҟазар ирҭахуп, иазгәыҳәуеит, уи иаҿужьҭеи акрааҵуеит. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәа еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа ҟарҵон. Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәангьы аамҭа ианаалаша аҭыжьымҭақәа аҭахны иҟоуп, хымԥада. Нарҭаа рҳәамҭақәа ртәы ҳҳәозар, еиҳау даҽа баҟак, даҽа рҿиамҭак аҳәара цәгьоуп аԥсуаа ҳзыҳәа, аԥсуаа ҳҿы, уимоу, иара аԥсуаа ҳҿы адагьы Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа, ҳара ҳашьцәа, бызшәала иаҳзааигәоу, бызшәала иаҳзааигәам ажәларқәа рҿы, иаҳҳәап, адыгақәа быжь-томк иҟоу ҭыжьымҭа ҟарҵеит Нарҭаа репос иазкны, уи ушьҭа акрааҵуеит иҟарҵеижьҭеи адыга бызшәақәа рыла. Иара убас ауаԥсаа ракәзар, урҭгьы быжь-томк иҟоу аҭыжьымҭа ҟарҵеит абри, дара ауаԥс бызшәала. Егьырҭ ажәларқәа рҿы, Нарҭаа репос змоу рҿы ус иҟоу аҭыжьымҭақәа ыҟаӡамызт иахьа уажәраанӡа. Аԥсуаа ҳҿгьы ишыжәбо, сынтәа аа-томк ҭҳажьит, аа-томк ҭыҵит, иара убас даҽа ҩ-томк ҭыҵран иҟоуп. Аҭоурых атәы ҳәа нас иркьаҿны исҳәоит, аԥсуа фольклорҭҵааҩцәа, аԥсуа ҵарауаа дуқәа, филологиа, иара гуманитартә ҭҵаарадыррақәа рхыҵхырҭаҿы игылаз ауаа, иаҳҳәозар, иара Дырмит Гәлиа инаиркны, Шалуа Инал-иԥа, Константин Шьаҟрыл, Баграт Шьынқәба зҳәаз еиԥш, нас ҳа ҳахь иҵегь иааскьаго аепосҭҵааҩцәа Шоҭа Салаҟаиа, Артур Аншба, Сергеи Зыхәба уҳәа, ари агәҭакы рымеижьҭеи акрааҵуан. Ари абас Нарҭаа рҳәамҭақәа неидкыланы иҟаҳҵап ҳәа рҳәоижьҭеи акрааҵуан. Аха ус имариам усуп иара. Ус иунадыххылан иузыҟамҵо усуп, уи азыҳәан атекстқәа укызароуп, аамҭа умазароуп, иаҭаху атеориатә зыҟаҵара узҳәаз еиԥш ирацәаны аамҭа зегьы ирызкыз иҟалоит, нас еиуеиԥшым аԥшаарақәа мҩаԥгатәуп. Уи аҟынтәи сара абри аспирантура сҭалаанӡагьы, адунеитә литература аинститут аҿы аспирантура сҭалаанӡагьы, санҭала ашьҭахьгьы иаҳагьы абас еиԥш аҭыжьымҭа аус адулара салагеит. Нас сара уи иалазгалеит сколлегацәа, сеиҳабацәа, зҳәаз еиԥш, убри амҩа ҳшаныз, иҟалап, исҳәар иашазар, 40 шықәса еиҵамкәа ҳааит, убри амҩа ҳшаныз. Абра исыдтәалоу ҳсарӷьарахьгьы, сармарахьгьы ауаа, убарҭ рнаҩс иҵегь сколлегацәа, иԥсаҭа шкәакәахааит Шоҭа Хьыч-иԥа Салаҟаиа, Иуан Ашамба, амузыка аганахьала аус ҳацызуаз дунеи зыԥсаххьоу ауаа. Абас иааркьаҿны иуҳәозар, абас иҟоуп ари атема, аҭоурых. Шәеилкаауп. Иааидкыланы 40 шықәса нас аус аддаҳулон ҳәа ус еиԥш азгәашәҭеит. Абарҭ аматериалқәа аҭыжьра разырхиаразы аусура хықәкыла ианбахацыркхеи? Аматериалқәа аус рыдулара азыҳәан, ишысҳәаз еиԥш, 1980-тәи ашықәсқәа инадыркны аидкылара аус цон, аха абри иаҳа хықәкыла аус адулара ҳалагеит, аусура ҳалагеит абри аизга иазкны 2005 шықәса азыҳәа. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба, уи сара хаҭала абри скандидат диссертациаҿы оппонент сыман, нас иара ихаҭа ҭоурыхҭҵааҩын, ижәдыруеит, аха Нарҭаа репос иазкны аусумҭа шьахәқәа, даара аусумҭа бзиақәа аԥиҵахьан. Убри аҟынтәи иара исабжьигеит, абри ҳара иаҳҭахын Шоҭа Салаҟаиеи сареи урыс бызшәалеи, нас аԥсышәалеи академиа ҭыжьымҭа томкны, ма ҩ-томкны Москва иҭыжьра ҳалагарц, уи ареиан иаҳа, уи даара ибзиоу хықәкуп, аха абри аԥсышәала иҟоу атекстқәа зегьы ааидкыланы рҭыжьра даара иҭахуп ҳәа сабжьгеит. Нас сара иасҳәеит ацхыраара шаҭаху, афинанстә цхыраара, аԥхьатәи ашьаҿақәа рзыҳәа афинанстә цхыраара сиҭеит иара, нас уи анаҩс иҵегьы иаҳҳәап, аҩбатәи Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь зҳәаз еиԥш, ари аҩыза апроект ду, амилаҭтә проект, хымԥада, угәгьы каҳауеит ухала уадхалар. Убри аҟынтәи убас ҳалагеит. Нас иара гәыԥ ҳасабала ихацҳаркит, аусуратә гәыԥ иаласҵеит сара, иадызгалеит, ус ҳҳәап, Шоҭа Салаҟаиа, Адгәыр Какоба, Наала Барцыцԥҳа усҟан дыстудентын. Сара снапхгарала дипломтә усумҭа лыҩуан. Иара убас Иуан Ашамба, Нарҭаа репос аҿы аҳәамҭақәа шыҟоу еиԥш, иҟоуп ашәақәа маҷымкәа, урҭ анотақәа рганахь аус адулара азыҳәа зҳәаз еиԥш, иара убас асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа, убас ауаа адгалан аусура ҳалагеит. Нас, ишышәҳәаз еиԥш, ашәҟәаҿы хымԥада ихадоу уи атекстқәа иагәылоу аҳәамҭақәа роуп, аха уи инаҷыдангьы араҟа ишышәҳәаз еиԥш асахьақәа рыла еиқәыршәоуп, иҟоуп анотақәа иахьынӡаздыруа ирҳәоз ашәақәа, убырҭ нас ихаҭәааны ишьақәыргылоуп, аха зегь раԥхьаӡа ҳалагап нас атекстқәа рыла. Абри ашәҟәы иагәылоу аҳәамҭақәа, нас атекстқәа убырҭгьы ашәҟәахьы ииагатәын. Урҭ иҟазар акәхап шәара напыла ианышәҵаз, мамзаргьы аудио, видео нҵамҭақәа шәхы иашәырхәаз. Убри аҟынтәи ҳалагарц сҭахуп абри атекстқәа реиқәыршәара. Акьыԥхь азырхиара аус шымҩаԥысуаз, иахьынӡауадаҩыз убри. Атекстқәа иагәылоу ара анапыла аҩырақәа, напыла ианҵоу атекстқәагьы, абжьынҵамҭақәагьы еиҟароуп уҳәар алшоит. Ус ауми, 50% раҟара напыла ианҵоуп, хәыҷык еиҳазаргьы ҟалап. Аиеи. Напыла ианҵоу нас икьыԥхьыз ыҟан, икьыԥхьымыз ыҟан, еиуеиԥшым ауаа ианырҵон, иҵарауааз ыҟан, астудентцәа инадыркны, ус баша афольклор иазҿлымҳау, ус инызҵақәозгьы ыҟан. Убырҭ рызегьы еидкыланы ҳаԥхьеит, ҳаиҭарыԥхьеит, ҳаиҭарыхәаԥшит. Убри убысҟантәи аамҭа азыҳәан знык акәымкәа, ҩынтә текстк авариантк, еиуеиԥшым авариантқәа аниуз ҟалон. Ҳаԥхьаны, еиҭа ҳаԥхьаны ианҳариашалак ашьҭахь еилаҳкаауан ари атекст ишоригиналтәымыз иалаҳхыр акәхон. Абжьынҵамҭақәа ртәы ҳҳәозар, абжьынҵамҭақәа ихҩылаан иҟақәазгьы ыҟан, нас иазыӡырҩны ихҩылаан иркьыԥхьқәазгьы ыҟан, хымԥада, аха убырҭ рызегьы ахьынӡалшоз ҳара зыбжьынҵамҭақәа еиқәханы иҟаз рызегьы ҿыц ҳарзыӡырҩит, ҿыц ҳарзыӡырҩны ихҩылааны иҳарҽеит, аҽеирақәа алаҳгалеит, избан акәзар, инхырҩылаауаз хәыҷык арҽеирақәа аларгалон, аредакциа азыруан атекст уи аҟнытәи, уи анаҳба, уигьы ҳазыӡырҩны иҟаҳҵеит. Иара убас еиқәырхоуп атекстқәа рҿы Бзыԥтәи адиалект аҿы иахьа рхы еидмырхәо ашьҭыбжьқәа, х, хә, урҭгьы азынҳажьит. Зураб Џьота-иԥа Абжьыуатәи Аԥсны дахаҭарнакуп, сара Бзыԥтәи Аԥсны сахаҭарнакуп. Бзыԥтәи ашьҭыбжьқәа имаҳауа сара иаҳа исаҳауан, нас убырҭгьы убра иалаҳгалеит, урҭгьы азынҳажьит. Иара атекстологиатә ҩаӡара зеиԥшроу иахышәҳәаауеи? Абри Наала илҳәаз иацҵарц исҭаху, ашәҟәқәа ирныз ыҟан, нас архивқәа рҿы ишьҭаз еиуеиԥшым ирыцҳарахаз 2005 шықәса азыҳәа иара ҳҳәынҭқарратә архивгьы ыҟамызт, ибылхьан, егьи еиҳараӡакгьы афольклортә материалқәа ахьышьҭаз Аԥсуа ҭҵааратә институт архив, напылаҩратә архив былхьан. Уи аҟынтәи убарҭ атекстқәа реидкылара даара ихадараз етапын ҳа ҳзыҳәа. Абас, ишԥашәасҳәари, анак ыҟан, ҽаџьара ҽак ыҟан, абарҭ реидкылара даара џьабаа даҳбалеит. Убри аганахьала абри апроект, амилаҭ проект хацҳаркит ҳәа заҳаз ҳколлегацәа, уи аахыс дунеи зыԥсаххьоу иҟоуп, рыхраҭ бзиахааит, атекстқәа ҳзааргеит, рыҩны ирымаз, абри рбиблиотекақәа рҿы иҟаз, рхатәы архивқәа рҿы ирымаз ҳзааргеит имаҷымкәа. Убарҭ иреиуоу, убарҭ рыӡбахә сҳәар сҭахуп, Шоҭа Салаҟаа иаԥхьа дгылоуп. Зегь ирыцку, абри иара ихаҭа Аԥсуа ҭҵааратә институт архив аҟынтә ихыҩлаахьаз напыла, егьырҭ анҵаҩцәа рматериалқәа маҷымкәа иҟан. Абра Адгәыр Пат-иԥа Какоба, уи абри астудентцәа реизгамҭақәа маҷымкәа инапаҿы иҟан. Астудентцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иара ианҵамҭақәа рнаҩсгьы. Убарҭ рацәаны иаҳзааигеит. Убас имаҷымкәа иаҳҳәап, Ема Кьылԥҳа, Дугару Алина Чԥҳа, Виачеслав Чрыгба, Валентин Коӷониа, Цира Габниаԥҳа, урҭ рацәаҩуп, даараӡа, даараӡа ирацәаҩуп, аӡәы текстк, егьи 10, егьи хԥа, егьи ԥшьба зҳәаз еиԥш, убас, убарҭ реилыргара, уажәраанӡа Наала иазгәалҭеит, даара ҳадхалеит, шықәсы рацәала ҳадхалеит. Избан акәзар, убри атекстологиатә усура убри аетап даара иуадаҩын. Абжьынҵамҭақәа рганахьала абри Адгәыр Какоба уи иусура акы иузадкылом. Дазааҭгыларц сҭахуп, нас, шәара ирацәаны аекспедициақәагьы еицымҩаԥыжәгахьеит, иара Аԥсны анҭыҵгьы аныҟәарақәа мҩаԥыжәгахьеит, хаҭала ианышәҵон, убри абжьынҵамҭақәа ртәы шәалацәажәарц сҭахуп хықәкыла. Иҭабуп, Арона. Аиашазы, иахьа ҳазлацәажәо Нарҭаа рҳәамҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа иҭыҵыз ари ҭоурыхтә хҭыс дууп ҳәа иуҳәар ҟалоит, ус еиԥш иазызҳәахьоугьы ыҟоуп ианҭыҵ ашьҭахь. Аџьабаа ирацәаӡаны изду, ауаҩы иԥсҭазаара зегьы абри иазикыргьы иазымхо аҟынӡа абриаҟара аџьабаа зцу ауп. Зураб Џьота-иԥа Џьапуа абри аҩыза ахықәкы шьҭысхит, адгылара сҭахуп, аӡәы ихалагьы изеиҿымкаауа усуп, абри ҳаидгылан абас иаҳзыҟаҵозар ҳәа аниҳәа, азныказы ари фантазиоуп, мамзар абасҟак абриаҟара аҟаҵара ҳалшома ҳәа схаҿы иааит, избан акәзар усҟан иҵегьы ҳазхәаԥшқәоз, ҳзызхәыцқәоз рацәан, араҟа иара иагәылагало асахьаҭыхыҩ иара иазкны иҟаиҵаз асахьақәа рхала ракәӡам, уи Баҭал Џьапуа иреиӷьу ҳсахьаҭыхыҩ, иара абри Нарҭаа ирызкны ацикл асахьа бзиақәа аԥиҵеит, убарҭ рхала дара изықәшәо атекстқәа рҟны агәыларгылара мацара акәӡам, ара иаҭаххеит ҭҵаарадырратә ҩаӡара ҳаракыла уазнеиуазар, ажәабжьҳәаҩцәа рфотосахьақәа араҟа ирацәаҩӡоуп, ажәабжьҳәаҩцәа рсиа. Абарҭ зегьы убас еиԥш ҳгәы иҭаҳкит, ԥсыхәа ахьынӡазамоу, зажәабжь ану зегьы рсахьақәа еидаҳкылап ҳәа. Аха нас уи ус ҳшазхәыцуаз еиԥш имариамхеит, иаҳзымԥшаақәаз рацәахеит, араҟа ҳара ҳаԥхьаӡа, акыршықәса ҳа ҳаԥхьа ианырҵақәаз атекстқәа, урҭ изҳәамҭақәаз рфотосахьақәа ҳзымԥшааӡеит. Аха аӡә даанмыжькәан абраҟа иаҳдыруаз ари иара ажәабжьҳәаҩ рхаҭақәа урҭ ииасхьоу роуп, аха рҭынхацәа ԥшааны, жәытәтәи џьара иара ахаҭабзиара бзиамзаргьы, абри илакҭак ахьубо, абри ажәабжьҳәаҩ абас, Зураб Џьота-иԥа хазы, сара хазы, аӡӷабцәа, астудентцәа рнапы ианаҳҵон, зегьы абас хәыц-хәыц еизаҳгақәаз иҟан уа ухы иузамырхәақәо рҟынӡа абас ибжьысхьаз, акрышықәса зхыҵуаз, аха ԥсыхәа ахьынӡазамаз, ҳара ҳнапы иахьынӡадыруаз, аӡәы ҳаимыҳәакәан, џьара еимгакәан, зегьы абри ҳнарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи ацентр амчала ишьақәыргыланы, аԥсы ҭаҵаны, убас еиԥш абраҟа еизаҳгеит. Урҭ рхыԥхьаӡара 100 акырӡа еиҳауп. Иуҳәар ауеит, абра нас 400 иреиҳаны ажәабжьҳәаҩцәа рызегьы ртәы ҳамам, аха хазы иалкааны Нарҭаа рҳәамҭақәа еиҭазҳәахьаз ажәабжьҳәаҩцәа рфотоальбом ҳәа иҟауҵаргьы, даараӡа, сгәы иаанагоит, иҟәнумшьо акы акәны иҟалоит. Аха убарҭ зегь уажәы абраҟа иагәылоуп. Ҳара ҳхаҭақәа експедициақәа анымҩаԥаҳгоз иҭаҳхуаз рацәоуп. Анҵаҩцәа рсахьақәа, еиҭазҳәоз рсахьақәа. Ԥхьан ишаҳҳәоз еиԥш, абжьынҵамҭақәа еиҳауп анапыланҵамҭақәа раасҭа. Убарҭ зегь анҵаны, иахьа ауаҩы дыззыӡырҩыртә иҟақәоу адискоума, даҽа мҩангагақәак роума, абарҭ абжьынҵамҭақәагьы ацҵак аҳасабала ҳгәы иҭан, иахьагьы иҭоуп, уи аус адулара ҳаҿуп, амала уи арҭ атекстқәа реизгарагьы мариаӡам, араҟа акьыԥхь азырхиара мариаӡам, аха егьигьы имариам усуп, ахаҭабзиара ашьақәыргылара, абжьарыцқьара, дасу зегьы ари, иахьа атехника иахьынӡаҩеихьоу жәдыруеит. Ахаҭабзиара усҟан ишанырҵоз цәгьан, алентақәа акы ананырҵалак, нас аҿыц анырмоулак ихҩылаан даҽакы ақәырҩуан, убри аҟнытә абыжьқәа ихәанчахьоу, азеилкаара уадаҩхьоу, убри ашьақәыргылара иахьа араҟа Аԥсны иҳамоу атехникала иауӡом азы, еиҳа абарҭ астудиа дуқәагьы ҳацырхырааны, уи азыҳәан Зураб Џьота-иԥа абраҟа, вот, Москваҟа данцалак, астудиаҿы аицәажәарақәа ҟаиҵахьан. Ацхыраара иҳауны, Анцәа иҳәозар, уи игәҭакны иаанхаӡом, хымԥада, абрахь иацлап ишыҟало агәра згоит, убарҭгьы аныҟалак, иҵегьы ихаҭәаауеит ауаҩы араҟа даԥхьаны еиликаауа, егьыс дазыӡырҩны иаҳауа, абарҭ зегьы анеицылалак, акапан иаҳагьы ишьҭнахуеит, ахә ҳаракхоит, ахә ҳәа зысҳәо, иара нас адоуҳала зегь рыла абас еиԥш агәҭакы ҳамоуп, анагӡарагь ҳамч ақәхап ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас абарҭ зыӡбахә шәҳәо ажәабжьҳәаҩцәа, аиҭаҳәаҩцәа, нас дара ишеиҭарҳәаз, урҭ иаҳа ижәытәу абызшәала, хымԥада, нас аамҭа наскьацыԥхьаӡа иара абызшәаҿгьы аԥсахрақәа ҟалоит, нас убри аҟынтәи абри ажәытә бызшәа ҳәа ҳзышьҭоу, дара ишеиҭарҳәаз, убри аиқәырхара шәылшама абри ашәҟәы ахьы ианыҩашәгоз? Сгәы иаанагоит, иҳалшеит ҳәа. Зехьынџьара еиԥшым, хымԥада, атекстқәа зегьы рҿы, аха иҳалшеит. Избан акәзар, абри аԥсуаа ирымоуп ажәак хәыц-хәыц ҳәа, хәыц-хәыц. Абас ҳнахысны акәымкәа, ҳазааҭгылан изныкымкәа, ҩынтәымкәа, ихынтәымкәа, абри атекстқәа рыхҩылаара, реиҭахҩылаара, рыԥхьара, реиҭарыԥхьара, иаҳҳәап, иахьан хыхь Наала илҳәон, абри абжьынҵамҭа анаҳбалак ихҩылаан иҟазгьы, нас ҿыц ҳазыӡырҩны, ҿыц ихаҳҩылаауан, ҿыц иҳариашон ҳәа. Џьара-џьара абри атекстологиатә еиҩыгарақәа убасҟак ыҟан, иҳамԥыхьамшәазгьы даара аԥсабаратә, иара атекст аҩаӡара даара иԥсыҽхон. Иаҳҳәап, убыс иҟаз текстқәоуп 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәа Орҳан Шамба акассета ианҵаны Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа иааишьҭыз. Убри Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклортә лабораториаҿы иаҳԥыхьашәеит Руслан Гәажәба инапаҟынтәи. Убра ианыз атекстқәа даара иҳахәеит, даара ицқьаны ихаҳҩылааит, зынӡаск уаанӡа икьыԥхьыз еивгарақәа рацәаны ирыман. Убыс иҟаз маҷымкәа иҟан. Иаҳҳәап, уажәы Виачеслав Ҷрыгба дааиртит Ҭырқәтәыла асаӡ жәабжьҳәаҩы Аиқәыцба Садиҭин. Убри атекст иара инеиҵыхуп даара. Атекст мызкы ҳаҿын. Аԥхьара, аиҭаԥхьара, ахҩылаара, ииашан ахҩылаара. Иара атекст ссиршәа иҟоуп. Асаӡ диалект, асаӡ ала иҟоуп. Изысҳәо, атекстқәа абри ирыдбало аџьабаа абра агәаҭара уадаҩуп, хымԥада. Аха убыс иҟоуп дара, убри азыҳәаны сара ус сыԥхьаӡоит, хәы амаӡам абри аҩыза аҭыжьымҭа. Нас саҭамыз, абри Аруна уажәы бзызҵаауа, аинформантцәа, ажәабжьҳәаҩцәа рцәажәашьа, убри аиқәырхара ҳшашьҭаз ҳашьҭан. Ҳшашьҭаз ҳашьҭан, избанда уи даара ихадароуп. Афольклор аҿы иҟоу аорфографиеи, алитературатә орфографиа ус уҳәар ҟалозар, афольклортә орфографиа еиԥшӡам, еиҩыгоуп акырӡа. Уи аҟынтә иара аԥхьаҩ иџьеишьар ауеит ас аума ишырҩуа ҳәа. Нас иарбан ари ақәыӷәӷәарақәа ирҭахи ара ҳәа, ани апострофқәа иҟаҳҵо уи иаҭахи ҳәа. Уи даара иаҭаху рацәоуп анаука азыҳәа, аҭҵаарадырра азыҳәа. Ари ҭҵаарадырратә ҭыжьымҭоуп. Даараӡа зыҩаӡара ҳараку, са сгәанала, ҭҵаарадырратә ҭыжьымҭоуп. Ажәабжьҳәаҩцәа абар иҳаҿнаҵы бзиа иаҳбеит. Бзиа иаҳбеит, еиҳарак зыԥсы ҭам ауаа. Ицахьоу акыр абри, ԥаса зыхьӡ зҳәоз, зыҿцәажәоз ауаа, афольклорҭҵааҩцәа, аетнографцәа, абызшәадырыҩцәа, урҭ абри рцәажәабжь ҳаҳауан. Даҽакгьы исҳәоит, саҭашәымҵан, абри аус анхацсыркуаз сара, сҩызцәа анадызгалоз, абри абранӡаҵәҟьа иаауеит ҳәа саҟаӡамызт, аиаша сҳәап. Аханатә хԥаҟа том ҟалоит, уаҳа аангылоит ҳәа сгәы иаанагон, сҩызцәагьы зжьон, са исхызжьон, ҳаԥхьа ҳалгоит ҳәа, уи аԥхьа ҳалгоит ҳәа. Изжьон уи, идырны акәӡам ишыҟасҵоз, исзымдыркәоуп ишыҟасҵоз. Аха нас избеит сара, сҩызцәагь саргьы абри абаҟа аргылара ҳшаҿу. Даара идуу абаҟа аргылара ҳшаҿу, ишԥасҳәари, инаунагӡатәу абаҟа аргылара ҳшаҿу, нас ҳампыҵхра уадаҩхеит. Нас акы агны убас ҳаҿын. Адгәыр Пат-иԥа, акрацышәҵозар, нас даҽа зҵаарак ахь сиасуеит. Абраҟа Зураб Џьота-иԥа иӡбахә иҳәеит, Аиқәыцба Саадеҭҭин ҳәа. Иҳәамҭа ҳаман ҳнапаҿы ианакы, аҭагылазаашьа ҳауит, иара Зураб Џьота-иԥагьы саргьы даҽазнык иара иҟны анеира, Арда иҿцәажәара, Арда Ашәбагь дҳацын уи ашықәсан. Но ауаҩы дычмазаҩын, аиарҭа даман, абри, нас, иара иццоит, иидыруа аҳәамҭақәа, насгьы абраҟа Зураб ишиҳәоз еиԥш, ари асаӡқәа дреиуан. Мчыла ҳәа иаҳҳәар ҟалоит, мчыла ауаҩы дыргәаҟны, ииарҭа дықәыртәаны иҳарҳәеит. Исахьа иаҭаҳхызгьы иара абра ашәҟәы аҿы иахьану ижәбоит, нас, ауаҩы деилаҳәан шәшьырак дыҵатәаны иҟаӡам абас еиԥш. Убас еиԥш иҟақәаз ахҭысқәа иахьаҳԥылақәоз рацәан, иара убас Нарҭаа рҳәамҭа абра исахьа ануп, Сықәҭар, Қәҭарбоуп, Сықәҭар ҳәа рҳәоит убра Рушьҭы. Рушьҭы. Убригьы дычмазаҩын, аха абри ишидыруаз Нарҭаа рҳәамҭақәак шиаҳахьаз анеилаҳкаа, ҳидтәаланы иидыруаз иҿыхны, аха уи ари Аиқәыцба иҟны ҩынтә анҵара шҳалшаз еиԥш иара иҿы иҳалымшагәышьеит, адырҩашықәсан ҳаннеи иара иԥсҭазаара далҵхьан. Иззысҳәо, аӡәы Нарҭаа рҳәамҭак заҳа иҳәахьеит, жәабжьк далацәажәахьеит ҳәаны аӡәы иҳәаны иҳаҳаны даанаҳмыжьзар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Нас Нарҭаа рҳәамҭақәа дхәыҷы аахыс дарбан аԥсуазаалакгьы ҳәамҭак иадамхаргьы иззымдыруа, измаҳац дыҟам ҳәа сгәы иаанагоит. Убас шакәугьы ҳҳәап, абриаҟара аус адышәулонаҵы иҟазма, иаҳҳәап, ҳәамҭак зынӡа ишәмаҳацыз, иҿыцны ишәԥыхьашәаз, ишәаҳаз ус еиԥш ҳәамҭак, иаҳҳәап, Нарҭаа ирыдҳәалоу? Ишԥаҟам? Ишԥаҟамыз, ишԥаҟамыз? Иҟоуп. Насгьы уи ахы инаркны аҵыхәанӡа акәымзаргьы, мотив ҿыцк ҟалоит, епизодк ҿыцк ҟалоит, уаҳа ҽакала изыҟамлаӡом. Уажәраанӡа хыхь зыӡбахә ҳҳәоз Садиҭин Аиқәыцба, уи ус иҳәеит, убри ашықәсан Виачеслав Чрыгба 2010 шықәса азоуп. Иара иҿы деиҭанеит ҩынтәны, ианиҵеит аҳәамҭақәа, Нарҭаа рҳәамҭақәа. Ҳара ҳишьҭаланы хазы ҳнеит убри ашықәсаны, мызқәак рнаҩс. Иара ус ҳаиҳәеит, уажәраанӡа иҟаз иасымҳәаӡеит, иҳәеит, уажәы исҳәо, иҳәеит. Иара аҭаҵәах иман. Аҭаҵәах иман, Адгәыр Емхьан иҳәон хыхь, абри ацынҵәарах угәалаиршәон иара убасҟак аҵыхәтәантәи ауасиаҭ еиԥшоуп ишҳаиҳәаз. Уи Наали сареи иадаҳбалаз ахҩылаара ҳара ҳада уаҩы издырӡом, ақьаад ахь аиагара. Аха убыс, ишԥашәасҳәари, абри иуалԥшьак еиԥш акәын ишыҟаз. Уи еиԥш заҟаҩы, уи еиԥш ажәабжьҳәаҩцәа заҟаҩы ыҟаз сеидрума. Атомқәа злашьақәгылоу арҿиамҭақәа рҟынтә раԥхьатәи анҵамҭа ҟаҵан 1873 шықәсазы, аҵыхәтәантәи 2020 шықәсазы. Иарҵабыргуама абри аԥсуа нартә ҳәамҭақәа макьаназы иԥсыҽны акәзаргьы, нас, ауаа ргәалашәараҿы иҟоуп ҳәа? Сыздырам, Наала ишылыԥхьаӡо сыздырам, Наала ишылыхәо, Наала лгәы ишаанаго сыздырам. Макьана еиҭазҳәо ыҟоуп, дҳамами, Аҩӡыԥҳа Римма Даутиа, Аҩӡыԥҳа Даутиаԥҳа Римма. Уи цәыцә изку аҳәамҭа еиҭалҳәоз ҳашәҟәқәагьы, ҳтомқәагьы иргәылоуп. Лара макьана лыԥсы ҭоуп, Анцәа иџьшьаны дыҟоуп. Гәазаа Иордан, нас Гәынба Едик. Едик. Иордан Гәазаа дагьаԥснытәӡам, иара даԥсыуоуп, аха Ҭырқәтәыла дынхоит, убри даараӡа иааџьоушьартә, санду санлырцәоз, абас лыкәа сыҵакны, абри сзеиҭаҳәо слырцәон ҳәа ииҳәаз иџьоушьаратәы, ибзианы, иара иҳәашьа аманера, иажәақәа цқьаны ишеиҭеиҳәо, ну, убас абраҟа ирҳәақәоз зегьы еидкыланы иуҳәозар, имаҷуп, хымԥада, аха макьана изҳәақәо Анцәа иҟнытә иуԥылоит. Сара адунеитә Аԥсынгьы ишыҟоу макьана. Сара адунеитә епикатә традициақәа хар амамкәа издыруеит. Уи ауп нас сара ихадароу схырхарҭа. Уи аҟынтәи адунеи аҿы еиуеиԥшым ажәларқәа, иаҳҳәап, хара ҳамцаргьы аурысқәа рҿы, аурысцәа рҿы, аславианцәа рҿы, иаҳҳәап, абри абылинақәа. Урҭ ушьҭа ԥшаашьа рымаӡам, инҵәахьеит ҳәа рыԥхьаӡоит. Иаҳҳәап, егьырҭ ажәларқәа имаҷымкәа аепикатә традициақәа змоу, урҭ шьҭа иузыԥшааӡом ҳәа рыԥхьаӡоит. Уимоу, иара Нарҭаа рҳәамҭақәа Нхыҵ Кавказ, иаҳҳәап, уажәы адыгақәа рҿы, ауаԥсаа рҿы, аҟарачцәа рҿы, абалҟарцәа рҿы уҳәа, урҭ иаҳа еиӷьны ирымоуп ҳәа иԥхьаӡоуп нас аԥсуаа рнаҩс. Уи аҟынтәи уахь, уаҟа Нарҭаа рҳәамҭақәа рыԥшаара уадаҩуп даараӡа. Ҳара ҳҿы абри акы ыҟоуп, акы. Саргьы инагӡаны абри абриоуп ҳәа макьана исзымҳәац. Акы ыҟоуп, абри аепикатә традициа аԥсы ҭоуп макьана. Џьара-џьара ибзиангьы аԥсы ҭоуп, џьара-џьара нас иԥсыҽуп иаҳа, хымԥада. Иаҭаху аԥшаароуп. Уи иаанаго уиоуп, Нарҭаа репос атрадициа, абри ашьаҭақәа аԥсуаа ҳкультураҿы, аԥсуаа ҳажәаҳәаҿы даараӡа иҵаулоуп адацқәа. Ус унаханы иузыҵымхуа иҟоуп. Иашоуп, иахьа атехнологиа ҿыцқәа, уи атехнологиа ҿыцқәа ари иаԥырхагоуп, Нарҭаа репос еиԥш иҟоу ижәытәӡатәиу абаҟа, аха уеизгьы Нарҭаа репос ишиац акәымзаргьы, уеизгьы аԥсы ҭоуп, атрадициа иацнаҵоит ҳәа сыԥхьаӡоит сара схаҭала. Иахьа уажәраанӡагьы ишәымдыруеи, ишәмаҳахьеи, уажә иаҳҳәап, ахәыҷы ҿыц ацәажәара иалагаз абри дцәажәома ҳәа, уи диазар, дышԥамцәажәо, Нарҭаа ражәабжь иҳәоит, рҳәоит. Абасҵәҟьа вот ражәа иалоуп. Уи атрадициа макьана иҵегь акыр шықәса ицап, еиҭазҳәо, изгәалашәо ҟалап ҳәа ус агәыӷра иҳамоуп. Коллегацәа, азҵаара шәымазар? Акассетақәа, уи ажәытәтәи акассетақәа, абобинақәа ирныз, убырҭ рхылаара ишәҳәеит, Урыстәылагьы астудиақәа рҿы џьара шәхы иашәырхәоит. Астудентцәа шәыцхраауазма, мамзаргьы Нарҭ центр аҿы аус зуа рымацара роума абарҭ зегьы ақьаад ахь аиагара шәыцхраауадаз? Астудентцәа сгәалашәом иҳацхраауа убри ахҩылаараҿы. Наала. Ну, астудентцәа. Ихҩылаан иҟақәаз ыҟан. Дара астудентцәа ихырҩылаахьаз. Нас ҳара уи ҳхы иаҳархәоит, хымԥада. Егьи Москватәи астудиа ҳәа ҳазҿу уи уаҟа абри адискқәа рҭыжьроуп иаҳҭаху ҳара. Уи азоуп имхьан иҳәон Адгәыр Пат-иԥа. Адиск, абжьқәа, ажәакала, абжьы, нас асахьа, авидео ҳәа иҳамоу, аудио ҳәа иҳамоу, авидеогьы маҷымкәа иҳамоуп. Уи аҵыхәтәантәи анҵамҭақәа роуп, хымԥада, аҵыхәтәантәи ашәқәа рзыҳәа. Аудио иаҳа ирацәоуп. Ҳара аԥсуа фольклорҭҵаараҿы, уи аԥсуа фольклорҭҵаараҿы мацара акәӡам, даара ирыцҳарак ыҟоуп, ишԥашәасҳәари, даара иҽеим. Ҳәап, абжьынҵамҭақәа ҟаҵаны, нас изну еиқәҳархаӡомызт. Изну еиқәҳархаӡомызт. Убри даара иҽеимкәан иҳамоуп, аха ушьҭа абри Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы Нарҭдырреи адунтәи афольклорҭҵаареи рцентрҿы, уи аԥхьагьы Аԥсуаҭҵааратә институт афольклортә лабораториаҿы абарҭ абри абжьынҵамҭақәа, нас аудио, видео нҵамҭақәа, ажәакала, реиқәырхара, рыҵәахра хацыркуп. Ушьҭа урҭ егьрыхьрым ҳәа агәыӷра сымоуп, аха уаанӡатәиқәа абаҟоу? Урҭ шьҭа ԥшаашьа рымаӡам. Аха еиқәхан иҟоу убырҭ, хымԥада, ацифрахь ииаганы егьин аус рыдулатәуп. Анжела бызҵаара харҭәаауа Зураб Џьота-иԥа ииҳәаз иацҵаны исҳәарц исҭаху уиоуп. Хымԥада, анҵамҭақәа ара хҩык, ԥшьҩык, ҳара быжьҩык рҟынӡа роуп Нарҭдырра адәынтәи афольклорҭҵаара рцентр аҟны аус зуа астудентцәагьы ухы иаурхәар ирласны иҟоумҵо, аха абри афольклортә текст аус адызмулац ауаҩы иагьа, нас, сара астудентцәа ласырҟәуеит ҳәа исҳәаӡом, астудентцәа бзиаӡақәа иҳамоуп, наала убас иҳамақәаз рҟынтәи иахьа аҭҵаарадырра иалагаз лоуп, аха урҭ ихырҩлааз агәра ганы ииашан ихҩылаауп, ашьҭыбжьқәа зегьы еиқәдырхеит ҳәа уахәаԥшны иузеигаӡом. Ҽазнык уеиҭахәаԥшыроуп. Уаанӡа, Аԥсны аибашьра ҟалаанӡагьы Џьулиета Ианкәа-иԥҳа Адлеиԥҳа афольклортә практикақәа мҩаԥылгон астудентцәа рыла. Убарҭ аиҳарак зегьы ихҩылааны, икьыԥхьны иаақәаз ыҟоуп. Уи аматериалгьы ахархәара ҳхы иахьаҳҭаз ыҟоуп. Егьыс нас, иҭрыжьхьаз абжьынҵамҭақәа змам, ишәгәалашәоит, Нарҭ Сасрыҟәа 99-ҩык иара иашьцәа иҳәан атекстқәа еидызкылоз ашәқәа, урҭ рҩызцәагьы ыҟоуп. Убри аҟнытә, ара нас аӡәы ибар, ара џьара текстқәак ҳлитературатә нормақәа ирықәшәо иҟоуп, даҽаџьара ари ус иҟаӡам, гхома ҳәа ауаҩы игәы иаанагар ҟалоит, аха ари гхаӡам, ари адиалектқәа реиқәырхара, ари аҭҵаарадырратә нормақәа рыла ихҩылаау текстқәоуп азыҳәан, Зураб Џьота-иԥа ишиҳәаз еиԥш, агхақәа аманы иҟоуп ашәҟәы иҭыҵыз ҳәа аӡәы иҳәоит ҳәа сыҟам, еилызкаауа. Абри уажәы ишәҳәаз аҭак ашьҭахь азҵаара, нас, абарҭ атекстқәа иахьатәи алитературатә бызшәа иабанӡақәшәо, иақәшәома иара? Иахьатәи алитературатә бызшәа аԥҟарақәа ирықәшәаӡом. Афольклортә текст даҽа ԥҟароуп иамоу, егьи алитературатә текст аԥҟарақәа даҽакуп зынӡа. Аха нас, аҭҵаарадырратә ҭыжьымҭа, анаукатә ҭыжьымҭа унапаҿы ианыҟала, уи нас ахәыҷқәа рзы иуҭахума, адуцәа рзы иуҭахума, нас иалухыр ҟалоит рызегьы. Дасу ишьашәала, ажәакала, ихы иаирхәар ҟалоит. Аха зегьы ирыцку анаукатә ҭыжьымҭа дара еидкыланы иҳамоуп. Иахьа, нас, ҳаҭҵаарадырраҿы, ҳнаукаҿы, иара ҳкультураҿы абас еиԥш иҟоу аҭыжьымҭа мҽхакыс иамои, ҵакыс иамои шәгәаанагарала? Адгәыр Ԥаҭа-иԥа, Зураб Џьота-иԥа. Абаҟа ргылоуп, ус еиԥш исыԥхьаӡоит сара. Ҳара ибзианы ҳрыҵашьыцуан, ус ҳгәы ҽакала абарҭ ирымоуп, ҳара изҳамамои ҳәа акәым, абас ауаԥсаа быжьтомкны ирымоуп аедыгьқәа, аха ҳара аизгара ҳаналага, абри 7 рҟынӡа иҟалома, убриаҟара аҳәамҭақәа ыҟоума ҳәа ҳшыԥшыз, ишыжәбо еиԥш, аабара иҳамҵоуп, даҽа ҩбагьы ирласны иҟалоит, 10 томк рҟынӡа ҟалеит. Абри аҩыза аҭыжьымҭа измақәам, измоу нацәақәа рыла еиқәуԥхьаӡар ҟалоит, измам ажәларқәа заҟаҩ ыҟои? Убри азыҳәан, хымԥада, аԥсуаа ҳзыҳәан, ҳаԥсуаа ҳҭоурых, ҳара ҳхаҭара, ҳахьынтәаауа аилкаара азыҳәан ари хәы змам ҭыжьымҭоуп ҳәа убас еиԥш исыԥхьаӡоит. Абаҟақәа ирбаҟоуп ҳәа убас исыԥхьаӡоит. Аԥсуаа ирымоуп ажәаԥҟа, хырҽхәара хырџьароуп ҳәа. Аха аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп. Абри аҭыжьымҭа, абарҭ ашәҟәқәа иҵабыргыҵәҟьаны ибаҟоуп. Аҳәынҭқарра, ҳара ҳҳәынҭқарра шҳамоу, ҳҳәынҭқарра заҟа хыҵуа, ҳҳәынҭқарра азыҳәа шьа-икаҭәоу зегьы ижәдыруеит. Абри ҳҳәынҭқарра изламақаруа, излаҽхәо, изықәгылоу ауасхырқәа рахьынтәи Нарҭаа ихадараӡақәоу иреиуоуп. Насгьы ҳара Нарҭаа, Кавказ иқәынхо ажәларқәа ҳазларылагылоу, ҳазларашьцәоу иреиуоуп. Ҳара Нарҭаа абри ҳшьа-ҳда иалоуп. Аԥсуаа Нарҭаа ҳархылҵит ҳәоуп ишырыԥхьаӡо. Усоуп ишыҟоу. Уи аҟынтәи ҳара, ишԥашәасҳәари, иҳамоуп Нарҭаа, Нарҭаа ҳархыҽхәоит, аха иабаҟоу иара реалла иукыртә иҟоума, иушьҭыртә иҟоума, абар шьҭа иҳамоуп. Уи аҟынтәи Наала иаша иҳәеит, абри нахыс, иаҳҳәап, асахьаҭыхҩы иоума, егьи ашәҟәыҩҩы иоума, фильм ҭызхырц згәы иҭоу иоума, аматериал бзиаӡа имоуп. Абра иану атекст, абызшәа ҽаџьара ԥшаашьа амаӡам. Абра иану атекстқәа рбызшәа, иарбан ажәақәоу абра иҟоу, иарбан ажәақәоу, насгьы абра 18 иацныҳәануп, уи иаанаго иоуп абри зынӡа имаҷқәоу аԥхьар ҳәа, уи аԥхьар ҟалоит, ахәыҷқәа ара ирыԥшаауа рацәоуп, аха абри атекстқәа дара изҳәаз, ишырҳәаз ихтны, ус уҳәар ауазар, убыс иарбоуп, убыс иаарԥшуп, избан акәзар, ари ҳара ажәытәӡатәи ҳкультура, ажәытәӡатәи ҳцәажәашьа, аԥсуаа рцәажәашьа абра иубоуп. Нас ахәыҷқәагьы рхы иадырхәар ҳәа шәалацәажәоит, иахьа ҳазҭагылоу ашәышықәса, нас атехнологиа ҿыцқәа раамҭазы ус еиԥш агәаанагара ыҟоуп, ахәыҷқәа аиҳаракгьы, нас ашәҟәы аашьҭыхны имаҷуп иаԥхьо, уи изаҳцои зегьы еицырдыруоуп. Нас абас еиԥш иҟоу аҭыжьымҭа иаҳҳәап, нас жәлар рҳәамҭақәа иара ҳхәыҷқәа рзыҳәан хәарҭарас иалои? Иҵабыргуп, иахьа атехнологиа ҿыцқәа раамҭа ҳамоуп, раамҭаҿ ҳаҟоуп. Ииашаны ибҳәеит, Аруна, бхаҵкы сцеит, ашәҟәы иаԥхьо раасҭа имыԥхьо еиҳазар ауеит. Уи икапанны иҳамам, амала игәаҭаны иҳамам, ҵабыргуп. Аха абри, иара абри атехнологиа ҿыцқәа иаҳҳәап, интернет ахархәара аԥсшәа аҵароума, интернет ахархәарала ҳкультура, егьырҭ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирызку џьара акы аҟаҵараҿоума, ашьаҭа ҳамоуп, иахьынтәааҳго ҳамоуп. Абри уааҟәымҵӡакәа ихутәо аӡыхь, ҭабара зқәым аӡыхьны иҟалоит. Уи аҟынтәи аҿарацәа, ус уҳәар ҟалозар, аҿарацәа ирызкуп ҳәа абарҭ атомқәа уҳәар ҟалоит. Избан акәзар, еиҭасҳәахуеит, ари интернет аамҭа ҳҭагылоуп, атехнологиа ҿыцқәа, аха атехнологиа ҿыц ахала ицәажәома? Уи аԥсшәа злаҳарҳәои? Уи аԥсуа ԥсы злахаҳҵои? Уи аԥсуа, ишԥасҳәари, ицәажәашьа, аԥсуа истиль, аԥсуа идоуҳа злагәылаҳҵои? Абра иҟоуп убри аԥшаарҭақәа, аԥшаарҭа абарҭ атомқәа рҿы, убыс сгәы иаанагоит сара. Ааӡара аганахьала ухы изоумырхәо иаҳҳәап, абри иара Сасрыҟәа ихаҭа ихаҿсахьа иадкыланы, абра сыда сеиҳа зымчу хаҵа дыҟоума ҳәа ихашәа хымбо дшыҟаз, иан, уара уаҵкысгьы изымчу, уара зынӡа уаҩыс узымԥхьаӡогьы дшыҟоу усырбап ҳәа лгәы иҭакны дәықәылҵоит, амҩан дзықәшәақәаз ижәбоит, ацәаӷәаҩ дынеиқәшәаны, шәгәал даҵаҵаны, нас аҩны диман дцан, ихәыҷқәа илархәмаруа. Изхысҳәаауа, абас зхашәа ахы зымбо, атәамбара злоу, уи аҩыза аԥсҭазаараҟны ишыҟамло, уара уеиҳагьы здыруа, уара уеиҳагьы зымчу ауаа ишыҟоу уҳәарыма, егьыс ахаҵара, аиашьара, аидгылара, Нарҭаа раҟара рхаҿсахьа иаарԥшу шәҩык ыҟан, аха ҭаацәарак, џьарак инхон зегьы рҳәо еиқәшәаны, ран, раҳәшьа, аԥҳәыс лхаҿсахьа, вот, араҟа иаарԥшу аԥсуаа рҿы аԥҳәыс ишлыхәаԥшуа жәдыруеит, уи алитературагьы ндырԥшхьеит, Дырмит Гәлиа, Камаҷыҷ аҟны иаҿырԥшны иуҳәозаргь ҟалоит. Еиуеиԥшым аганқәа рыла ааӡараҿын, ҳҭоурых адаҟьақәа рҿын, иара егьырҭ аҳәамҭақәа раҟара елементқәагьы ахьалақәоу ирацәоуп, иаҳҳәап, аҵанаа ирызкуама, даҽакума, алакәтә сиужетқәагьы ахьуԥылақәо ыҟоуп. Астудентцәа роума, иара ҳфольклор аҭҵааҩцәа абраҟа Зураб Џьота-иԥа нас иара изымҳәеит абриаҟара аԥхьажәа мацара, абра актәи атом абжа иназынаԥшуа аԥхьажәа мацара ыҟоуп. Ари аԥхьажәа акәӡам, ари ҭҵаамҭа дуӡӡоуп, монографиан хазы иҭужьыртә зуа акоуп. Арбагақәа иацу мацара, ну, иахуҳәааша рацәоуп, зхы иазырхәаша, ус баша Нарҭаа рҳәамҭак саҳандаз ҳәа акәым аҭҵааразы, абраҟа диалектла ҳәаны Наала дызлацәажәоз, адиалектологцәа, абызшәадырҩцәа иахьа аекспедициахь ицаны акы анырҵо, уиаҟара аамҭа ыҟамзар, абраҟа зегьы-зегьы иубоит, иҭуҵаарц иуҭахызар. Наала, анаҩстәи сызҵаара ҷыдала бара ибызку, бара бҵарауаҩ қәыԥшуп, абас еиԥш иҟоу аус ду анбыдыргала, ишԥабыдыбкылеи бара хаҭала, нас аҵарауаа дуқәа абас еиԥш аус рыцура, уи бара бзыҳәан иаанагои? Насыԥны иҟалеит, адипломтә усумҭа Зураб Џьота-иԥа иҿы дсықәшәеит еиҳабыс. Убра, убысҟан Нарҭаа ирызкын сара сдипломтә усумҭа. Ианысҩашьҭахь, ианысхьча ашьҭахь, исыдигалеит аспирантура аҭалара. Убри, абри адипломтә усумҭа аҩра саҿнаҵы, Нарҭаа ртекстқәа ахҩылаара азыҳәан исиҭеит. Ихҩыланы ианаазга, игәаԥхеит сыхҩылаашьа. Нас ауп инсыдигалаз, абас ҳгәы иҭоуп, бақәшаҳаҭзар, иҳәан. Саргьы нас изакәыҵәҟьазгьы цқьа сеилыскаауеит сҳәар, уи мцуп. Уанқәыԥшу изакәу цқьашәа уздырӡом, сақәшаҳаҭхеит, ус иҟалеит. Нас ҳалагеит атекстқәа разыӡырҩра, раԥхьара, реиҭаԥхьара. Ари ушьҭа ус сҳәар ҟалоит, сара сыԥсҭазаараҿы абри еиҳау апроект уаҳа иҟамлар ҟалап, абри еиԥшу. Баша ибҳәоит, уи еиҳау ҟалоит, быԥсҭазаараҿы хымԥада иҟалоит. Сара уи абас, ишԥасҳәари, ауаҩы дзырччо ҳәа иацсҵо, ари Наала Барцыцԥҳаи сареи Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы адиректор ихаҭыԥуаҩыс саныҟаз аамҭазы акабинет бзиа сыман сара, акабинет абри иҭбааны егьин ус иҟан, аусурҭа ҭыԥ. Уи аҟынтәи ашьжьымҭан ҳаиқәшәон, ма 10, ма 9, ма 11 зҳәаз еиԥш, ҳалагон аусура. Уахынла асааҭ 9 рзы, 10 рзы, 11 рзы ҳанцоз ыҟан. Лара убыс еиԥш ԥҳәызбоуп, изқәылкыз налыгӡоит. Уи аҟынтәи апроектқәа ԥшӡала иҵегь ҟалашт. Хымԥада ихадоуп абас еиԥш аҵарауаа аҿарацәа, нас абас еиԥш иҟоу апроектқәа радыԥхьалара. Уи аҵыхәтәантәи сызҵаара, иахьа иҳахәаԥшуа ателехәаԥшцәа ашәҟәы, жәаҳәарада, изҭаху дҟалашт, ус еиԥш аҭагылазаашьа рымоума, иаҳҳәап, изҭаху иааихәар ҟалома? Тираж, са сахьахәаԥшуа имаҷгәышьоуп, аха нас 1000 ыҟоуп. Ахәара азыҳәа проблема ыҟаӡам. Макьана иҟоуп. Ашәҟәыҭирҭақәа Академиаҿы иҟоуп. Уи иаур ҟалоит, нас ашәҟәыҭирҭақәа рҿы Аҟәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абри игәцаракны, ишхҭыс дуу шәхаҿы иааганы, абас аамҭа азыԥшааны, иахьа иахьыҟашәҵаз ҳара ҳгәы иҭоуп, аҵарауаа адгаланы аӡыргара, ари уажәшьҭа нас аӡыргара аҭахӡам, ирбоит, ирдыруеит зегьы, аха абас агәаанагарақәак, ма зҵаарақәак змоу аӡәыр дыҟазар ҳәа аиҿкаара ҳгәы иҭоуп. Иахьа уи азы аҭагылазаашьа шәара иахьҳашәҭаз иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит. Сара гәыӷра сымоуп абри абас еиԥш амилаҭтә проект анынагӡаха ашьҭахь, аԥсуаа рбаҟа ду, Нарҭаа репос, абас шәҟәы рацәала, том рацәала ианҭыҵ ашьҭахь, фольклор ааидкыланы, ҳдоуҳатә культура ааидкыланы, ҳҭоурых азнеишьаҿы ԥсахрақәак ҟалап ҳәа. Иаҳҳәап, уажәы еиуеиԥшым ашәҟәыҩҩцәа дуқәа рырҿиамҭақәа рперсонажцәа рбаҟақәа дыргылоит еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы, аҳәынҭқаррақәа рҿы. Иаҳҳәап, ҳара изыҟаҳамҵари Нарҭаа репос фырхаҵа хада, афраԥҳәыс, иаҳҳәап, Саҭанеи Гәашьа, Сасрыҟәа рбаҟа. Урҭ ҳа иҳамбацызт, хымԥада, асахьаҭыхҩы ибоит уи, уи доуҳауп, уи, ишԥасҳәари, раԥшҳәааҿы. Убыс еиԥш иҟоу аусқәа ҟалап ҳәа сгәыӷуеит. Нас ҳара аӡыргара аҳәынҭқарра аҩаӡараҿы ҳәа абас еиԥш гәыӷра сымоуп, иҟалоит, ираҳар, адунеи иаҳар сҭахуп аԥсуаа Нарҭаа репос неиҵыхны ишрымоу. Убри ҟалап ҳәа гәыӷра сымоуп. Уи ашьҭахь абри, издыруада, иааиуа ашықәс ус аӡәы, иаҳҳәап, дазхәыцыр ҟалоит, иааиуа ашықәс аума, уашьҭантәи ашықәс аума, Нарҭаа ирышықәсны, иаҳҳәап, ауаԥсаа убыс иҟарҵоит лассы-лассы, лассы-лассы акәымзаргьы, нас, иҟарҵоит, ииашангьы иҟарҵоит, егьырҭ ҳашьцәа адыгақәа рҿы абас еиԥш иҟаҵаны, нас иара абри аепос аӡыргара, аепос аӡыргара иаанаго ҳҳәынҭқарра аӡыргароуп, ҳкультура аӡыргароуп, уаҳа акагьы. Зураб Џьапуа иӡыргара акәӡам, Наала лӡыргара акәӡам, Адгәыр Патиԥа иӡыргара акәӡам, ҳара ҳкультура Аԥсны аӡыргара убри даҽа ҩаӡарак ахь ихалап ҳәа гәыӷра сымоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа шәахьымҩахыҵыз, ииашаҵәҟьан абас еиԥш иҟоу аҭыжьымҭа аҭыҵра, жәаҳәарада, иара Кавказ дырраҿы, ҳаҭҵаарадырраҿы илагала духоит ҳәа ус еиԥш ҳахәаԥшуеит зегьы. Иҭабуп даҽазныкгьы, иҭабуп, аколлегацәа. Иҭабуп шәаргьы. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ҳапресс-центр аусура хҳаркәшоит, абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.